Selamat malam serta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Chris Ben Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi malam 5 Disember 2020. Batang berita, malam tu dipunka enggau juluk Sarawak nyadi negeri maju manggai taun 2030 majak berupai lebuh beratika rayat mayuh lebih agi raban nembiak terus nyingkang mansang seriris enggau jeman teknologi global kemaya hari. Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, jeman baru ti bepelasarka teknologi mega seriris enggau polisi ekonomi digital ti dirintai ke perintah negeri. Ari nya, ko nembiak ke maya hari tu endang raban ke bisi penyiru serta landik berkena ke teknologi digital. Apabila kerajaan kita memperkenalkan dasar ekonomi digital, ia adalah memberi erti kita memasuki dalam era yang baru, iaitu era yang penuh berteraskan kepada teknologi. Hari tu semua kita pakai handphone. Saya nanggar Hafiz berlagu, kita juga main handphone dengan apinya. Bermakna belia hari ini adalah masyarakat yang prihatin dan tahu dengan kegunaan teknologi. Ini bermakna kita telah mengenalkan apa disebut sebagai device teknologi. Saya rasa bahawa masa depan kita menuju ke arah 2030 sebagai negeri yang maju, insya-Allah akan tercapai dengan belia yang cergas saya lihat pada hari ini. Datuk Petinggi Abang Zohari mansut ke perkaranya maya berjadi ke hari Nembiak Renggat Negeri Sarawak tahun 2020 diatur bak Kompleks Sukan Asajaya pagi tadi. Ko ia, Sarawak mega ndak tinggal ba arus teknologi moden lebuh ti nguji masuk lumba ti berpelasar ke digital dikumbai e-sport lalu majak dikerinduk ke mensia mayuh. Tiga hari yang lepas ada sokan baru diperkenalkan, iaitu e-sport. Selalunya negara macam Korea ada e-sport. Tapi Sarawak tidak ketinggalan di dalam sokan yang berasaskan digital. Berebak enggau pengeraminya, Kepala Menteri bisi nyuak ke Anugerah Nembiak Negeri Sarawak tahun 2020 ngagai tiga pemenang nyadi ke Kelai Basa Ari Perintah Ngenang Pemujur enggau Tulung Sidak Ungkup Bumi Kenyalang. Anugerah Nembiak Negeri Ungkup kategori lelaki dipenggi Sikuk Pengelica Politeknik Kuching, Khalid Hussein tuah ti nerima perais RM5,000 trofi enggau sertifikat. Saya di kesempatan ini mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada Kementerian Belia dan Sukan Sarawak kerana mempercayai dengan memberikan pengiktirafan sebagai anugerah ikon belia negeri Sarawak bagi kategori lelaki untuk tahun 2020. Jadi di kesempatan ini juga saya ingin menyarankan kepada para belia di Sarawak, walaupun kita menghadapi pandemik COVID-19, ia tidak akan mematahkan semangat kita untuk terus memperselahkan personaliti kita kerana banyak aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan secara atas talian yang dapat mempertingkatkan lagi kemahiran insaniah kita. Dan saya mengharapkan juga, saya selaku pensyarah di Politeknik Kuching Sarawak, memang pembelajaran sekarang secara atas talian. Jadi kepada para belia, gunakanlah teknologi digital sedia ada untuk kita dapat mengadaptasikannya dalam dunia pembelajaran kita. Udahnya, Anugerah Nembiak Negeri kategori Induk diempu Pegawai Perubat Ngeli Kegawat di Baruh Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM Dr. Sim Wen San belak nerima perais RM5,000 trofi enggau sertifikat. Okay, first of all, I'd like to thank the Ministry of Youth and Sport Sarawak for this recognition. It's really a privilege and honor. I didn't expect to get this award, but really thank God and thank the wonderful people He put around me who have helped me throughout this journey. We have successfully organized many outreach programs, which we are very passionate about at the Malaysian Dental Association Eastern Zone. In these programs, we actually provide oral health care to the rural communities in Sarawak. And because Malaysian Dental Association Eastern Zone covers not only Sarawak but Sabah and Labuan, we also do community programs in the rural areas in Sabah as well. So we have committee there to help us do outreach programs there. And then here we have our local committee to organize these programs. Nangkan ke nya, Tuai Raban Nembiak Islam Malaysia Abim Negeri Sarawak nerima anugerah Nembiak Negeri bak kategori gerempung lalu nerima perais penyampau RM10,000, trofi enggau sertifikat. Dan sebenarnya ialah tak sangka lah sebenarnya, cuma itulah hasil daripada usaha para ahli ABIM, ABIM Sarawak dan juga sebenarnya kami peringkat ABIM Negeri Sarawak hanyalah membantu eh, tidak ada, tak pernah terfikirlah untuk mendapat sebarang anugerah dan sebagainya. Cuma ini adalah satu penghargaan kepada semua ahli-ahli ABIM yang telah bertungkus lumus menjalankan program-program khidmat bakti dan sebagainya kepada semua di negeri Sarawak ini. Nampung berita, pengerami Hari Nembiak Serak tu disambut ngena cara baru serta nitih ke atur pengawal standard SOP ke udah ditetap Komiti Berkuasa. Nampung isi berita malam tu. Tanggung pengawal Komiti Pemansang Gau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK dekat terus di kemanah nengah atur baru JKK ti udah dikemendar Upis Kepala Menteri Sarawak kena 24 September 2020. Kaban Kunsil Negeri Adun Balingian Abdul Yakub Arbi Nerang atur baru tu digagak ngambil ke Komiti JKKK oleh nyadi pengegap ngagai sistem tusun pengawal perintah negeri Sarawak. Bengkel pemerkasaan community policing adalah lebih fokus untuk memperkasakan JKKK kita. Tuan-tuan, puan-puan didedahkan dengan perkongsian daripada pejabat daerah Mukah menerangkan tentang surat pekeliling bilangan nombor 19 20 20 garis panduan pengurusan JKKK yang terbaru. Garis panduan ini dihasilkan agar institusi JKK berupaya menjadi jentera pelengkap kepada sistem pentadbiran kerajaan negeri Sarawak. Abdul Yakub nerang ke perkaranya maya program Polis Community Renggat Pelilih Mit Balingian kemari. Nangkan ke nya, ia megang lalau bala kaban JKKK patut nyadi ketuai ti nyukung juluk perintah ngau nerang ke polisi perintah ngagai nembiak redak. Ngelansak berita di Dun Tanjung Datu, urung 21 buah serakup ukai di kuasa perintah NGO serta 5 ikut nembiak ti dekat nampung pelajar ngagai palan pelajar tinggi nerima geran nintiang tahun projek MIT Menua Pesisir Sarawak MRP ngau penyampau semua RM91,100. Pengawak nyuak ke geran tu diatur bak Dewan Serbaguna Mahligai Gading Lundu kena hari 5 tu tadi serta dikemujur Adun Tanjung Datu, Dato Amar Jamilah Anu. Maya pengerami nyak megak, Dato Amar Jamilah bisik nyuak ke kayu Christmas ngagai pemanca Benjamin Gersit Jai Stingari ke Bansa Dayak, Tanjung Datu berserimbai ngau pengerami Christmas ti dekat di intu ndak lama lagi. Ngalih ngagai report COVID-19. Nakak sehari tu penyampau semua kes di Sarawak nambah ngagai 1068 berduduk hari sitik kes baru ditemu bak pelilih lawas. Nitih ke penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, sikut lelaki ditemu kena rampit penyakitnya pengudah berpersa lepas ia datang dari menua ke bisik kes COVID-19 ianya Sabah. Bak penerangnya megak madah ke dua kluster di Kenuku dah punas sehari tu ianya kluster Baki ngau kluster Seladah bak pelilih Kuching. Tajak pihak, bisi empat kluster ti agi ngerekai bak Kuching, ianya kluster Besi, kluster Jalai Abel, kluster Green Hill ngau kluster Wisma Saberkas. Berita berkaul ngau pemansang pelajar. Rakyat di menua pesisir di Sarawak terus diperangsang nerus ke pengawak belajar sepanjai maya. Kenuk Kok Ketua Unit Library Upis Kaunsil Pelilih Marudi Ulau Imang, pengawak belajar sekali ke nyak dalam kelas tau ke bak luar kelas endang nadai nemu ngetu. Maya program Bengkel Inklusiviti Digital 2020 engau InnoWest diatur bak ridap Kampung Sungai Pasir Marudi kena hari 5 tu tadi. Ia madah bengkelnya dikena nelebak ke Mensia Mayuh engau cara ngena teknologi pemadah engau digital lebuh sidak belajar. Ba program nya, Tuai Rumah Ridap ngelalau sida serumah patut nguna manah penemu ke udah dipelajar ari program nya. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Chris Ben Fowler enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.